Yo siempre quise estudiar el violín y la Orquesta de Cámara de Ñemby me brindó esa oportunidad. Yo soy monitora ambiental, soy líder juvenil también. En el Arroyo Pañú siempre venimos a hacer mingas ambientales, limpiamos, hacemos concientización a los vecinos, les llevamos una pequeña serenata también para que vengan y se suman a esta causa. Antes de la pandemia nosotros hacíamos talleres ambientales en las escuelas y concientizamos a los jóvenes y a los niños. Cuando llegó la pandemia usamos herramientas que fueron por plataformas como Zoom. Yo me siento muy feliz al ser parte de esta causa porque ayudamos al medio ambiente y concientizamos a las personas también.